Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un dessert au chocolat et l'orange. Ad nezwir s la première crème pâtissière. Ad teḥwiǧem nus litra n jus d'orange. Le jus d'orange-nni uqmeɣ, le concentré de jus d'orange-nni uqmeɣ, ad wen-serseɣ le lien ddaw la vidéo avec le zeste de deux oranges, 100 grammes n sskeṛ, setta tjeɣlin la maïzena, nus litra uyefk, nus litra uyefk akked nus litra jus d'orange, ad tuɣal 1 litre. Yakk ṛebɛa tmellalin. Aql-i rẓeɣ-d ṛebɛa tmellalin ɣer da. Ad s-d-rnuɣ sskeṛ. Ad d-rnuɣ la maïzena. Le zeste. Le jus. Ad d-rnuɣ nus litra uyefk. Ad rwiɣ akka kullec. Ad rwiɣ akka, ad rreɣ lfurn ad d-yeww tura. Attan tura tewwa la crème. Attan. Voilà. Tura teḥwiǧem trois paquets n gâteau petit beurre. Ad ten-nessew, ad ten-nessew di le moule. Puisque le gâteau-yagi, ce sont des carrés, ilaq-awen un moule rectangulaire neɣ carré. Ad tessum akk akka le gâteau-yagi, comme ça. Tura ad smireɣ fell-as la crème. Tura wiki ɣas akka ki tatulift tayeḍ, ma s-d-uqmeɣ la crème, ad llexsent, ad rsent. Voilà. Atan tura ad sselḥuɣ yakk akka, ad ɣummeɣ yakk le gâteau-yagi. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Sima ad heggiɣ une deuxième couche n la crème, une autre crème pâtissière. Ad t-rreɣ ar frigo ad yismiḍ. Voilà. Tura teḥwiǧem daɣen ritla uyefk. Ad nuqem une crème pâtissière au chocolat. Daki 200 grammes n sskeṛ. Rẓeɣ daɣen ṛebɛa tmellalin. Llan snat tjeɣlin n cacao. Yakk setta tjeɣlin la maïzena. Ad tt-id-ssewweɣ daɣen am la crème-nni tamezwarut. Ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura tessewwa la crème pâtissière au chocolat. Ad tt-ǧǧeɣ de côté. Atta, ddmeɣ-d, tagi ur tt-rriɣ ara s frigidaire parce que terɣa. Ad serseɣ daɣen fell-as wiki. Ata. Smireɣ nnefs la crème-agi. Je vais étaler la crème. Ad rnuɣ ad placiɣ daɣen une autre couche de biscuit. Voilà. Akka ki yerɣa. Zeɛma ad tuqmem fell-as juste akka, akken kan ad teww. Ad d-rnuɣ une autre couche. Ad d-rnuɣ daɣen une deuxième couche la crème. Yelha di lweqt akka kan Remḍan, ad tettuqimem, sans cuisson, xfif, ad t-yuqem bnadem di ssehra. Ma kfuɣ yakk akka, teǧǧeɣ d'abord ad yismiḍ cwiṭ. Après, terreɣ ar frigo, iwakken ad yeṭṭef iman-is. Voilà. Akka, tura ad s-d-uqmeɣ sufella un peu de garniture. Sufella, ayen i tesɛam deg uxxam, tzemreḍ ad tuqmeḍ. Kkseɣ lluz effilé. Ad as-zzuzreɣ yakk iwakken ad yeṭṭef iman-is, akka ki yerɣa. Tura ma yeṭṭef iman-is ad yismiḍ, ad t-id-zikneɣ amursu, tura ma t-id-yeffeɣ. Voilà. Les bords, akka, akka. Voilà. Ar timlilit. Atan tura mi t-ǧǧiɣ sin sswayat deg frigidaire, semmeḍ. Ad d-bḍuɣ amursu. Atan ɛemmareɣ-d yiwen umursu. Ata. Ssarameɣ ad tɛerḍemt, c'est une bonne recette. Elle est très bon. Elle est léger. Surtout ma tserseḍ akka deg frigidaire d asemmaḍ, ad yarez bnadem ɣer-s, ṣṣeḥra ad t-yečč. Voilà. Ma yella yella ci tebɣam des recettes, sersemt-iyi des commentaires. Ma teɛǧeb-ikent, neɣ ma yella yella ci ixuṣṣen deg-s. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍemt. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.